Durante la última primavera, las lluvias fueron más abundantes, terminando con años de escasez de agua. Estas condiciones más normales hicieron que proliferaran las plantas y junto a estas los animales que viven en la laguna. Durante algunas tardes visitamos una entrada de agua para observar y registrar la actividad de la fauna local. En ese ambiente predominan las aves acuáticas, entre ellas el pato de collar, un pequeño y colorido pato que presenta notable dimorfismo sexual. En esta imagen podemos apreciar las notables diferencias de plumaje entre el macho y la hembra, esta última a la derecha de la imagen. En esos días estaba presente el pato vero, poco frecuente en la región pampeana, pero más abundante en la Patagonia. Aquí se lo ve más en invierno. Muy comunes son las gallaretas, de las que vimos dos especies. Había unas pocas gallaretas ligas rojas entre una mayor cantidad de gallareta chica. Estas aves andan en grupo, consumen principalmente algas sumergidas y pequeños invertebrados acuáticos. Utilizan los juncos, donde hacen una plataforma para descansar, acicalarse e incluso nidificar. Los horneros son muy comunes, se los ve en la costa buscando bichos o barro para hacer sus voluminosos nidos. Las cotorras tienen sus nidos comunales en árboles altos, bajan a menudo al suelo para comer. Aquí se las ve consumir el pasto recién brotado. Entre los juncos o en la orilla, las garzas permanecen casi inmóviles, para poder atrapar cualquier pequeño animal que para su infortunio pase cerca. Estas son garzas brujas inmaduras. Se diferencian notablemente de los adultos que poseen plumaje blanco y azul en alas y parte de la cabeza. Otra que camina lentamente para atrapar peces o anfibios es la cigüeña americana. Es la mayor ave de la laguna. Los carpinchos son los mamíferos más llamativos y grandes de la laguna. Son animales tranquilos que suelen pastar o descansar plácidamente en el agua o en las orillas. Son muy mansos y aquí toleran un poco el paso cercano de las personas. En otra jornada, entre las cortaderas, una torcaza posaba brevemente. Juntaba el material para construir su frágil nido. Estas gramíneas enormes son el dormidero favorito de los pecho amarillo, un ictérido asociado a los humedales. En unos eucaliptos cercanos hay varios nidos de cotorras. Se las ve descansar fuera o dentro de ellos. También construyéndolos con pequeñas ramas. En el agua podemos ver al biwa, un cormorán muy abundante en las aguas dulces del continente. Suelen descansar en la orilla luego de sus inmersiones para secar su plumaje, que es poco impermeable, a diferencia de los patos y otras aves acuáticas. Suelen extender sus alas bajo el sol para secarse más rápido. El pato capuchino es un pequeño pato común en la laguna. Consumen, como la mayoría de los patos, plantas acuáticas y pequeños invertebrados. Las gallaretas comparten hábitat con los patos, con los que conviven pacíficamente.
De la misma familia que las gallaretas y muy parecida es la pollona negra, que también tiene un modo de vida similar, aunque no suelen formar grandes agrupaciones. Entre los patos se destaca el pato cuchara por su largo y ancho pico, de ahí su nombre común. Aquí un macho, diferenciable por su plumaje pardo anaranjado e iris claro. Una especie menos frecuente es el pato colorado. El que vemos es un macho, que se caracteriza por su plumaje rojizo oscuro y su iris rojo intenso. Pero no todo es paz en la laguna. Los patos, como las gallaretas, son territoriales en época reproductiva, y suele haber breves altercados como este. En una visita a la laguna es casi imposible no ver un tero, especie de chorlo por demás abundante en toda la región y en casi todo el país. Otro mamífero abundante en este lugar es el coipo, que está recuperando sus poblaciones luego de varios años de escasez de agua. Este roedor está íntimamente ligado a los ambientes acuáticos, a los que necesita para poder sobrevivir. Se los conoce mayormente con el nombre erróneo de nutria, dado por los españoles hace siglos, por sus hábitos acuáticos similares a ese mamífero europeo. Lo más curioso es que se ha introducido en Europa y Norteamérica, donde se lo llama con el nombre español de nutria, sin traducirlo. Consumen diferentes plantas. Aquí se lo ve ingerir un helecho flotante del género Azolla. Lentamente se va ocultando el sol y las aves aprovechan los últimos minutos de luz antes de irse a dormir. Nosotros también nos vamos despidiendo de la laguna. Ya volveremos en otra oportunidad. Si te gustó el video, no te pierdas los próximos estrenos de Flora Fauneando.